Mơi rai pơ chợ đêm anai, mlam anai. Rai hiư̆m ih ƀu hmâo prăk ôh ta. Yă hiư̆m ih tơdaj. Čang kơ ƀuh. Chợ đêm. Ñu yua chợ đêm, chợ đêm. Nao thử ta ƀuh. Hiư̆m pă ñu. Anŭn biă đuaĭ anai. Tơrŏ gah ñu, ñu anŭn gah ñu. Anai, glan weh anai, anai, glan gah ñu anai. Sân ô, sân kơ luĕ, rơjŏk. Anai, glan anai, glan anai mơi mă bruă lah, mơi mă bruă gih lah. Tơrŏ, glan anai lah. Glan anai anai, nao pă, gih nao pă. Glan dih. Ha. Wah. Luk mơ̆ sing. Hiam kơ anai kơ. Ô. Chợ đêm anai, chợ đêm Đồng Nai anai. Kŏ mơ̆ng sang rai Sài Gòn. Klon ñu Đồng Nai ča kruh ta. Anŭn. Wah, bơnto anai ba kŏ anai rŏ. Jua, ñu ƀuh hlâo. Tui rŏ. Lĕ mi ba kŏ anai. Gih ba glan anai, jua ba kŏ ta. Ba glan kơ lĕ. Angkat. Angkat anai. Lĕ dah biă. Anŭn. Kơ lĕ. Anai dah biă. Apa čih anai pă lĕ? Anai apa dôm lĕ? Apa ƀai? Apa ƀai? Anai kơ blơi čơmĕn anai tơm tuang riu năp măk anai geh kơ. Apa ƀai anai dah hăn. Apa ƀai dah. Yua năng dih. Anai tak gai anai. Yua ƀu tak lĕ. Mơ̆ng ñă tak mĕn. Tak biă. Anai năng ơi, anai mĕn. Anai pă yŏk. Hă? Hă? Anai pă anai yŏk. Mơ̆n anai, chợ đêm mơ̆n anai. Chợ đêm mơ̆n hă? Hă? Chợ đêm mơ̆n anai rŏ. Ƀai lĕ mơ̆ chợ lĕ. Anai kơ mơnuih, nao pơtih, nao brơi. Kơ bơ̆t kơ, tit rơbat kơ. Tơ̆ng hông. Anai, glan weh, anai, gah čơ anai, anai. Gah ñu anai lu, anai pă. Tih ha, čă ha. Sông hêñ kơ ƀlăč, sông. Du. Mơ̆ng gra tha ñu, hêñ kơ ƀlăč kơ anai. Cà phê, cà pháo, čih. Kơ anai, kơ lĕ, čang, kơ lĕ, čang grem anai, ƀu hmâo jao ih. Mă grem ta pơ anai. Ơ, yat soh pơ anai. Yat soh. Kơ lĕ ñu đĭ kơ kuai, tơnăng kơ grem, ƀu djơ̆ grem, yat soh. Kơ grem kuai ih. Kuai, ñu tơ̆ng. Mă kơ, dah anai. Kuai lĕ. Hă? Kuai lĕ. Kơ ñu pơyăn rĕ kơtơ̆ng, rĕ tơ̆ng, rĕ kơtơ̆ng. Kơ ƀu hiam lĕ hăm.